chicos y chicas, estamos aquí de nuevo con mi banda, de nuevo aquí, mis padres y mi... ¿cómo se llamaba? Y mi DJ Mateo, aquí, ¿vale? Bueno, esta canción se llama Lluvia, Eli Santiago, ¿vale? Comenzamos ya. Nuestro romance acabaría. No me digas nada, Y más,
chicos, ya se acabó la Sí, pero la canción. No corte la canción. Entonces, ahora vamos a poner otra. Adiós. Ya está, se acabó. Y espero que os haya gustado este video. Y darle like y suscribiros a pitete@15 y si nos sale @pitete15 y en TikTok si tenéis la negrita salsera, ¿vale? Adiós.